Tere päevast, tere õhtust, sõltuvalt sellest, kus te olete. Minu nimi on Aavo ja täna on kõiki, kes on otsustanud järgmised paarkümmend minutit aega veeta FinTech uudiste valdkonnas ja seekord just eriti kuumade uudiste valdkonnast, mida kuuleb siis firmast Sapphire ja Zenic. Kellele see informatsioon võiks olla huvitav? Need on inimesed, kes on huvitatud ettevõtlusest, eriti just FinTech valdkonnas, keda huvitab finantsiline kindlustunne ja kes on ka huvitatud sellest, et nad oleksid oma ressursside, oma aja ja oma otsuste peremehed. Paar sõna endast, et olen ise üle 20 aasta olnud ettevõtja turunduse ja ka disaini valdkonnas ning siis tõesti aastast 2000 toonud omal ise leivalauale ja vastutanud enda heaolu eest ning selle aja jooksul näinud palju firmasi, töötanud väga paljude ettevõtetega ja ehitanud väga suuri meeskondasi, mis on läinud ka üle 100 000 ning eriti viimase 5-6 aasta jooksul mind huvitavad projektid, mis tooks midagi uut, pakuks mingit lahendusi ju siis näiteks ütleme tehnoloogia ja blockchain tehnoloogia valdkonnas, mis tooks mingit uuendusi, mida maailm hädasti vajab ning mida ei ole suutnud pakkuda kas või näiteks senised sajad, isegi tegelikult tuhanded blockchain ja kriptoettevõtted. Ehk tegelikult alates siis 12 aastat tagasi, kui Bitcoin nägi ilmavalgust, on meil järgnet sadu ja tuhandeid siis näiteks ka kriptovaluutasi, mis on ju valdavalt põhinevalt blockchain tehnoloogial, millel on väga suur kasutuspotentsiaal, millega on võimalus väga mitmes elu- ja tööstusvaldkonnas väga olulisi uuendusi sisse viia. Ja nagu paljud eeldavad, kui me räägime cryptocurrency, mis eesti keeles võiks tähendada kriptovaluuta, siis tegelikult vaatamata 12 aastasele arenguteele ei ole võimalus kriptovaluutaga poes osta piima, ei ole võimalus sellega maksta elektriarveid või rääkimata sellest, et teha mingid suuremaid ostusi reaalajas ja reaalselt otse blockchainist. Jah, on olemas igasugused kolmandaid vahendajaid, pankasi, muid teenusepakkujad, kes erinevaid teenuseid pakuvad, kuid on äärmiselt ebatöökindlad, riskialdid, häkkeri rünnakute vastu suhteliselt kaitsetud ja meil kui kasutajatel tegelikult puudub igasugune kontrolli ülevaade selle üle, kelle kätte tema andmeid usaldate, kelle käesed on ja kas need üldse on kasutatavad, kas need jõuavad sihtpunkti ning seega 12 aastat pärast seda, kui siis nii-öelda kriptovaluuta on meil vaikselt hakanud ringlema kasutust leidma, tegelikult ainult 1,3% maailma inimestest oma kriptovaluutat. Vastus lihtne, statistika ei valeta, kriptovaluuta on spekuleerimise vahend valdavalt ja ta ei tee teie igapäeva elus midagi lihtsamaks, tegelikult otse vastupidi. Nagu öeldud, te ei saa sellega isegi poes piimasta. Samas võtame lihtsalt võrdluseks mõned näited, võtame mobiiltelefonid, siis kui 2G võrk käivitati, siis 11 aastat pärast 2G võrgu käivitamist 62% inimestest kasutas seda teenust ja kui 3G teenus käivitati, siis 11 aasta jooksul üle 50% inimestest hakkas teenus kasutama. See näitab seda, et see mobiilteenus oli reaalselt kasulik, inimesed, inimkond, ettevõtted said sellest mingit edu, enne kõik loomulikult säästsid aega, sest oli võimalik suhelda, aga kriptovaluuta otse vastupidi teeb elu keeruliseks, sest selleks, et seda kasutada, nii nagu nimi ütleb maksevahendina, tuleb kasutada mitmed konverteerimisteenused, mis on keerulised, mis on siis nii-öelda lisakuludega seotud ja veel kord iga peaaegu nädal me kuuleme jälle sellest, kus kuskil väga suures koguses kriptofonde vahendeid on häkkerite poolt hõivatud või siis mitmed
valitsused, asutused ja muud regulaatorid piiravad siis krüptoga seondud tehingute toimumist ja seega veel kord tavakasutajale, nagu statistikaga näitab, ei ole praktiline lihtne nendega toimetada. Aga mis siis on võimalus? Võimalusi on ja mitmed ettevõtted on proovinud võib-olla selles valdkonnas midagi teha. Tänaseks ma küll ei tea reaalselt ühtegi ettevõtet, kus te saaksite oma walletist ehk siis rahakotist läbi blockchaini otse reaalselt teenuseid tavamaailmas kasutada. Jah, neid saab omavahel kasutada, neid saab nii-öelda siseringis liigutada, seda küll. Krüptovaluutasi, eriti Bitcoin, saab kasutada, noh, ütleme siis väärtuste hoidmiseks, pikaajaliseks investeeringuks kindlasti päris hea. Aga kui me räägime sellest, mida tegelikult enamus inimesi eeldaks, et finantsiga saab teha, ehk siis arveldada reaalses maailmas, on 12 aasta jooksul areng olnud suhteliselt olematu. Siin tuleb mängu ettevõtte, fintech ettevõtte Zenik, algselt siis firma registreeritud Sveitsis, kes on võtnud eesmärgiks juba aastal 2018 tuua siia värsked tuuled sellesse blockchain ja fintech maailma ja pakkuda inimestele midagi reaalset, mis aitab lahendada siis mitmeid probleeme ja takistusi, mis tänapäeval maailmas on. Olen selle projektiga natuke üle 3 kuud või tegelikult praktiliselt täpselt 3 kuud päris aktiivselt toimetanud ja otsustasin tegelikult alles täna teha esimese salvestuse. Täna on siuk ilus kuupäev nagu reede 13. Esimene salvestus eesti keeles, miks? Sest juhuse tahtel meie meeskond, kellega me hakkasime töötama 3 kuud tagasi, on kasvanud ligi 10 000 inimese suuruseks, aga valdavalt on liikmed Aafrikas, Aasias mingil määral ja on ka siis Balkani maadelt palju kliente ja omanike meil. Kohe saate teada, mis tähendab sõna omanik. Ja miks? Just sellepärast, et seal on 2 põhjust ja millest te ka kohe kuulate. Nii Aafrikas kui Aasias on tava inimesel väga keeruline tihti peale saada panga kliendiks või kasutada finantsteenuseid. Ning nende jaoks on see eluliselt tähtis, et need teenused oleks kättesaadavad. Ja sellepärast on see projekt siis nendes riikides väga populaarne, väga kiiresti kasvamas, kuna Zenik toob reaalse lahenduse inimesteni, kellel täna ühel või teisel põhjusel siis kas puudub hea ligipääs pangateenustele või on need teenuse väga kallid. Sest paljud inimesed siin Euroopas unustavad ära, kui lihtne on avada siin pangakontot, kodav ja kiir on teha makseid, aga proovige näiteks teha makset, noh, ütleme siis kas või, ma ei tea, Indiast Ugandasse näiteks või ükskõik, kus erinevatest riikidest, kus on erinevad finanssüsteemid, siis see võib võtta aega nädal, väiksed ülekanded võivad maksta sama palju teenustasusi, kui see ülekanne ise nii-öelda väärtus on, mis te ülekannate ja seega see on koht, kus paar miljardit inimest maailmas tegelikult ei omagi täna üldse võimalustega ligipääsu finanstehingutele või siis on nad tõesti väga piiratud, kallid ja ebapraktilised, mis loomulikult ei lase nende regioonil areneda. Ja Zenik on siis ettevõtte, kes hakkas, kelle eesmärk on siduda nii-öelda, ütleme siis rahvakeeles vanakooli pangamaailm krüptomaailmaga ja blockchain maailmaga ja luua lihtne uudne süsteem, kus saab siis teha makseid otse krüptokeskkonnast nii tavalise finantsmaailma kui ka siis sealt tagasi. Ja luua siis hästi lihtne platform, mis on kergelt ja lihtsalt kasutatav kõigile, mida tänane krüpto kindlasti ei ole. Ning teine väga oluline samm selle juures on see, et pakkuda selle kontseptsiooni kaudu
inimestele võimalust luua endale sellest ka äri, ettevõtlus. Kuna tegemist on tehnoloogia, mis kasvab ja areneb siis läbi interneti ja läbi blockchaini, siis see on koht, kus täna veel meil ei ole neid tobedaid piiranguid, mida me siin enda ümber igal pool näeme, mis ettevõtlust ja inimeste vabadusi oluliselt piiravad. Ja see tõstab veel järgu võrra tegelikult selle projekti olulisust tänases maailmas, mida muidugi ei osatud ette näha siis, kui seda projekti aastal 2018 hakati arendama. Nii siis, mis on lahendused, mida Zenik maailmale toob? Eesmärk on teha siis finantsmaailmaga, finantsmaailma pääsemine hästi lihtsaks, ilma keeruliste protseduurideta, kasutas selleks uudset tehnoloogiat, mis on siis DeFi, decentraliseeritud finants krüptomaailmas, ja pakkuda läbi selle siis nii-öelda platformi, läbi selle tehnoloogia, läbi selle ökosüsteemi võimalusi inimestel siis kasutada finantsteenuseid ja teha seda hästi lihtsalt, hästi soodsalt ja turvaliselt, mis on kõige olulisem. Mis on võtmesõna, mis seda võimaldab, on just see, et detsentraliseeritud finantsmaailmas, kui see on ehitatud õieti, on äärmiselt turvaline teha ülekanded, kuna puuduvad vahendajad, kes võiks takistada teie ülekanded. Peaaegu puudub võimalus häkkeritel rünnata platforme, sest ei hoita kuskil finantse, millale saaks minna kallale. Ja kuna kohe ka kuulete, mis moodi Zenik on lahendanud autoriõigused, omandiõigused ja nii-öelda kogu selle projekti põhimõtte, siis ei nõuta registreerimise käigus ja projektiga nii-öelda projekti sisenemisel keerulist isikutuvastusprotsessi, kuna see on ka üks põhjuseid, miks mitmel pool ei pääse maailmas pangandusele mitmed inimesed ligi, sest dokumendid kui sellised tihti peale puuduvad või ei ole piisavalt standardiseeritud, et neid saaks kasutada. Paar sõna nüüd ettevõtetest, kelle ka koos kogu Zenik ja ökosüsteem on üles ehitatud. Algselt on Zenik siis pärit Sveitsist, kuid kuna projekti hakati arendama koos mitmete koostööpartneritega Dubais, siis on tänaseks Zenikil peakontor siis loomulikult ka Dubais. Ning teine oluline ettevõte, kellega firma Zenik töötab ja kes on siis olnud projekti rahastaja ja aidanud seda kogu ökosüsteemi aastast 2018 välja arendada, on OCS International Commodities ja Investment Pank koos oma siis koostööpartneritega ümber maakera. Ja ka loomulikult on siis sellel ettevõttel oma peakontor Dubais, sest see pank ongi tegelikult Dubai pank. Ja Zenik on siis fintech ettevõtte, kes on loonud erinevaid finantsvaldkonda puudutavad tehnilised lahendusi ja paljud meist on võib-olla kuulnud sellistest platformidest nagu Revolut ja N26, mis pakuvad erinevaid makse lahendusi ja võimalusi. Kuid kui me räägime Zenikist, siis nagu te varsti kuulete, tulevad kõik lahendused ühes kohast, ühes kontseptsioonist, ilma kolmandat osapoolteta, ilma nii-öelda vahendateta või riskita, et see teenus, mida te kasutate, läbiks liiga pika ahela ja võiks kuskil katkeda või olla teie jaoks risk, kus andmed lekivad väljapoole. Eriti oluline just tundlike finantsandmete puhul on see, et säilitada andmed ühes kohas, kus te võite olla kindlad, et need ei hakka teie vastu tööle hiljem kolmandate osapoolte käes. Paar sõna OCS International pangast. Tegemist on siis investeerimispangaga, kes tegeleb nii krüptovaldkonnas, kellel on palju erinevaid fonde,
tal on väga suur korrespondentspankade võrk ümber maakera, mis võimaldab siis ettevõttel senik oma teenuseid pakkuda ka erinevates regioonides ja vastavalt siis veel erinevate regioonide vajadusele oma teenuseid suunata ja siis ütleme sobitada vastavalt nii kultuurilistele, majandusele ja muudele olukorrale. Mida OCS Pank siis veel tegelikult meie projekti puhul teeb, on see, et esiteks ta on aidanud seda kogu ökosüsteemi algusest peale finanseerida ja üles ehitada. Ettevõtte seniki eesmärk on tuua välja siis tavakasutajatele kasutamiseks pangateenus läbi IBAN-konto, mida te saate ise luua otse oma blockchainist ja tuua inimeste kasutada siis debetkaardid nii on kui on offline'is maksmiseks, mis võimaldab siis otse blockchainist teha kaardimakseid ehk teisisõnu siin siis esimest korda reaalselt, kus nii-öelda krüptoportfeli omanik saab minna poodi osta piima või näiteks kas või maksta siis kodus oma elektriarve seda otse oma blockchainist. Panga juhtkonnas on väga tõsiselt võetavad ja staažikad managerid ja suhted lähevad välja isegi Dubai kuningliku perekonnani. Seega tähendab, et koostööd tehakse väga kõrgel tasemel, väga professionaalsel tasemel. Ja teine põhjus, miks siis OCS Pank on seotud kogu selle seniki tehnoloogia arendamise ja ökosüsteemi arendamisega, on see, et teine eesmärk senikil on luua siis tehniline ja legaalne alus tokeniseerimisplatvormiks globaalses mahus üle maailma. Nagu me teame, on Dubai maailmas üks kui mitte kõige tehnoloogiliselt arenenum riik, kus nii blockchaini kui ka muid digitaalseid teenuseid arendakse ja väga olulisel määral kasutusele võetakse, siis on just see tokeniseerimise teenuse pakkumine juba alates 2021. aasta kolmandast kvartalist ehk kõige pea ja edasi siis Euroopas ja mujal maailmas märgilise tähtsusega jällegi krypto- ja blockchain tehnoloogia valdkonnas, sest tegemist on esimese, võime öelda kas või krüptorahaga, millel siis saab olema reaalne maailma majanduse tagatis, sellest mõne sõnaga lähemalt. Ja näiteks uudistest võib lugeda, et Dubai ise, kes siis plaanib juba selle aasta, kellel tegelikult on tokeniseerimisprojekti juba käivitunud ja plaanib siis lähiaastatel oluliselt seda oma majandusse integreerida. Nad on ennustanud, et nad hoiavad aastas kokku läbi tokeniseerimise platformi ja teenuste mitmeid miljardeid dollareid jooksvaid kulusi kokku iga aasta. Ehk see on reaalne kokkuhoid majanduses, sest põhimõtteliselt, kui rahvakeeli lahti öelda, siis tokeniseerimine tähendab nii raamatupidamisteenust lihtsalt öeldes, võib öelda uue põlvkonna aktsiapörsiteenust, mis saab seda, et seda saab lihtsalt kasutada lihtsalt, mugavalt, kiiresti läbi tokenite, läbi krüptoraha. Ja loomulikult saab siis seda kasutada nii finanseerimiseks erinevatesse ettevõtetesse rahatoomiseks, kui ka siis osaluse müümiseks erinevates projektes ettevõtetes, ükskõik kas on siis energiaprojektid, on need ehitusettevõtted, on need kas või kunst või kaevandamine, vahet ei ole. Peaaegu kõike, mida on võimalus nii-öelda digitaalselt jagada, saab siis tokeniseerida, saab tokeni peale panna ja tähendab seda, et teda saab siis nii-öelda protsesse saab automatiseerida, lihtsustada ja see tegelikult lõppkokkuvõttes annab kokkuhoidu nii projekti omanikele, kes siis seda teenust kasutavad, kui ka näiteks investoritele või väike tavalistele inimestele, kes püüavad osalust hankida erinevates ettevõtetes,
kuna läbi tokeni sa saad seda teha väga lihtsalt, väga kiiresti, väga paindlikult ja vajadusel ka väga väikestes kogustes. Nüüd siin on meil näha ettevõtte Zenit Technologies juhtkond ehk osa sellest. Kõik on omal alal väga pädevad ja hästi korraliku hariduse tausta ja kogemustega. Kõikide nende kohta võib internetist vabalt leida informatsiooni, siin ei ole midagi salastatud. Ning seda on ka siis firma ajalugu juba tõestanud, et ettevõte on aastate jooksul väga edukalt opereerinud. Ning praegune etapp siis on tegelikult suhteliselt revolutsioonilise tähtsusega just nimelt blockchain ja krypto maailmas, kuna on esimest korda võetud ette siis reaalne plaan teha võimalikuks otse blockchain keskkonnast otse teie nii-öelda oma rahakotist walletist siis teha nii makseid krüptost tavaraasse kui ka krüptost krüptosse ja siis loomulikult see nii-öelda suurem finants maailma kuidas öelda integreerimine siis finantsmaailma või blockchain maailma integreerimine tavamaailmaga toimub siis just läbi tokeniseerimise platvormi ja tehnoloogia ning seda kõike on siis arendatud aastast 2018 läbi siis OCS panga finanseeringu koostöö ning ka koostöös siis Dubai suurima kinnisvarahalduriga, mis on Al Nabuda Group. Nii nagu seda on väitnud siis Binance tegevjuht CEO on blockchain üks suuremaid ärivaldkondi tulevatel aastatel just tänu nendele rakendustele, mida blockchain võimaldab teha nii onlineis kui offlineis. Ja siis võib-olla esimene selline reaalne kommertskasutus lihtsalt praktiliselt ja just võib-olla tavainimeste seisukoha pealt ka majanduslikult kasulikult saab toimuma läbi Zenica ökosüsteemi. Ning väga paljud ettevõtted täna loomulikult blockchaini kasutavad, siin on nimekirja, nagu me ka teame Eestis ka valitsus oma siis erinevate dokumentatsioonide arhiveerimisel ja selle kogu süsteemi käivitamisel minu teada kasutab blockchain tehnoloogiat. Mis on siis ütleme Zeniki blockchainil erinevust võrreldes paljude blockchainidega, mis tänapäeval maailmas eksisteerivad. Neid on kindlasti päris mitmeid. Alates sellest, et kogu Zeniku ökosüsteem on välja töötatud, just nagu on mitu korda mainitud, eesmärgiga kasutada seda kui maksevahendit. Seega esiteks on ta suhteliselt kiire, ta teeb kuni 50 000 tehingut sekundis. Võrdluseks juba öelda näiteks, et Visa suudab töödelda 40 000 tehingut sekundis, Ethereum 25 tehingut sekundis ja Bitcoin kuskil 7-8 tehingut sekundis globaalselt. Seega Zeniku blockchain reaalselt võimaldab kinnitada makseid reaalajas üle maailma, ehk te ei pea makse teostamisel ootama 10, 20, 30 minutit, et kaupmehele jõuaks finantskohale. Teine asi võimaldab Zeniku blockchain teha siis nii-öelda ingliskeelses termis kasutus cross blockchain ülekandeid ehk siis võimalik on saata coini ühes blockchainis teise väga lihtsalt väga turvaliselt läbi siis oma Zeniku börsi, mis käivitakse aasta lõpus järgmise aasta alguses ning siis loomulikult võimaldab ka Zeniku blockchain teha reaalajas makseid blockchainist otse siis nii-öelda fiat valuutas nagu öeldakse ehk teisisõnud dollarites, eurodes, rublades, naeltes vastavalt sellele kus kuhu riiki, mis ettevõttele, mis valuutas teil on vaja maksta. Ehk Zenik käivitab 21. aasta lõpus, 22. aasta alguses siis oma
terviklahenduse oma börsist, kus on ühendatud parimad osapooled siis detsentraliseeritud finantssüsteemist ning ka paremad osapooled tsentraliseeritud finantssüsteemist, sest me teame, et kummagil on oma eelised, kummagil on oma miinused, ja seni siis just selle terviklahenduse puudumine ongi jällegi üks põhjuseid, miks nagu me teame täna krüptovaluuta tegelikult reaalselt maksevahendina kasutamist ju väga laialselt ei leia või peaaegu ei leia üldse. Mis on mõningad olulised võtmesõnad, mida siis Zenik oma lahenduse käigus toob turule ja rahvale pakub? Nendest üks on unikaalne tahvelarvuti. Väliselt nagu iga teine tahvelarvuti, millega saate teha kõike tavalised tehingud, nagu te olete siiamaani teinud, surfata internetis, käia Facebookis ja nii edasi, nii edasi. Aga tal on mõningad olulised uuendused, mis on ehitatud täpselt siis vastavalt firma teenuste pakkumiseks lähtuvalt silmas pidades. Tal on kaks protsessori tuuma, millest üks asub internetis ja teine ei ole internetis. See tuum, mis internetiga kunagi ei ühendu, selles on nii-öelda siis gold wallet ingliskeeles, ehk siis ütleme siis krüptovaluuta rahakott, kus saab hoida üle 100 erineva krüptovaluuta erinevatest blockchainidest korraga ja kasutada seda siis nii-öelda nagu seifina, kuhu te saate siis panna valuutat peale, kasutas oma salasõna, ja kuna interneti ei ole, siis mitte kunagi sinna ei pääse väljaspoolt teid keegi ligi, loomulikult ka mitte häkkeri. Ning minu teadas on esimene seade, mis võimaldab rohkem kui ühte krüptovaluutat korraga hoida ühes rahakotis. Ja nüüd pange tähele, tuleb väga oluline aspekt, millest juba alguses mainisin. Kuna Zenik kui ettevõte müüb ja valmistab nii riistvara kui tarkvara, ja antud juhul siis Zeniki tahvelarvuti on riistvara, siis teie, kui te selle riistvara endale tellite, olete loomulikult ka selle omanikud. Ja nüüd järgmine asi, mida see tahvelarvuti teeb, on loomulikult üks olulisemaid eeliseid üldse, siis inimestele omanikele, kes on selle seadme ostnud, see, et see seade pärast aktiveerimist siis järgmise ligi 20 aasta jooksul iga päev, iga nädal, iga kuu 24/7 toodab teile Zenik coin'e. Ingliskeeles on see termin minting. Eesti keeles me oskagi täpselt sõna öelda, kes teab natuke termineid, siis mintimine on proof of stake ja kaevandamine ehk mining on proof of work. Proof of stake kulutab 99% vähem energiat kui kaevandamine, ehk peaaegu see seade ei vaja selles mõttes lisaenergiat, et ta käimas hoida, kuid selle seadme hankimine ühekordne ost toodab teile Zeniki nimelis krüptoraha, Zenik coin'i, järgmised 20 aastat jooksvalt iga päev, kogu aeg. Ja kuna teie olete seadme omanik, siis loomulikult olete ka selle sisu omanik, mis seadmega kaasa tuleb. Seega see tarkvara, mis seal sees töötab, toodab teile reaalselt iga päev Zenik coin'e, ja seega te olete ka nende coin'ide ehk müütide omanik. Seega teil ei ole vaja ise endale tõestada läbi siis KYC ehk Know Your Customer protseduuri, et te olete coin'ide omanik. See on juriidselt väga oluline aspekt, sellepärast, et esiteks firma ei müü ega ei vahenda finantsteenuseid, vaid lihtsalt müüb ju arvuteid põhimõtteliselt ja tarkvara. Ja kui te otsustate soovitada ka sõbrale seda teenust, mida te võite teha, sest siin on olemas ka turundusprogramm, siis ka teie ei soovita ega vahenda finantsteenust, vaid samamoodi lihtsalt suunate inimesed siis nii-öelda riista tarkvara ostule. Seega ei pea nii ettevõtte kui ka siis selle toote teenuse kasutajate vahendajad
jälgima finantsseadusi, vaid tegemist on lihtsalt põhimõtteliselt arvutite ja tarkvara müügiga, mis ei ole kuidagi eriliselt reguleeritud. Aga kordame veel kord üle, et paljud ei saa sellest aru. Kogemuste põhjal võin kinnitada, et ostes selle Zenik tahvelarvuti, te saate seadme, mis teeb teile krüptoraha iga päev, iga nädal, iga kuu, iga aasta, järgmiselt 20 aastat, 24-7. Ja neid on siis hakatud müüma alates veebruarist 2021 ning see krüptoraha, ehk siis Zenik coin, mida teile see tahvelarvuti toodab, on ka siis läbi Uniswapi veebruarist alates vahendatav mitmete teiste siis nii-öelda finantsressurste vastu, näiteks enne kõike siis Ethereum. Ning lähiajal lisandub Uniswapile ka PancakeSwap, mis on siis Binance'i detsentraliseeritud versioon, ja 2021. aasta lõpus, 22. aasta alguses käivitab Binance siis käivitab seni oma versiooni siis börsist, kus nagu mainitud on paremad osapooled nii detsentraliseeritud kui tsentraliseeritud börsi parematest külgedest, ja sinna sisse on ehitatud siis ka kõik finantsteenused, mida siis ettevõte pakub, ehk te saate otse omal siit tahvelarvutist luua näiteks IBAN konto, teha makseid oma vahel, kes on samamoodi IBAN konto teinud, või saate kanda kas või näiteks raha elektrifirma arvel, et tasuda elektriarvete eest, või minu pärast lasta kas või uue televiisori, kui te tahate teha ja maksta seda panga ülekandega otse oma blockchainist läbi Zenik coin'i, läbi stablecoin'i, mida siis vahendab ja garanteerib OTC Pank, kes on siis meie nii-öelda majasisene finantspartner. Lisaks siis see tahvelarvuti on ka Zenik node, mis tähendab seda, et ta kinnitab kõik blockchain tehingud, mis siis tehakse, ja noded hoiavad ka üles teadupoolest siis blockchaini võrku. Ja tänase seisuga, augusti alguse seisuga, on müüdud umbes 35 000 Zenik nodet, mis tähendab seda, et Zeniku võrk jookseb täna kokku umbes 35 000 node peal. Teadupoolest Bitcoinil on täna umbes 11 000 nodet töös, nii et 12 aastaga on Bitcoinil 11 000 sõlmpunkti, mille peal võrk jookseb, ja Zenikil on 3 kuuga 3 korda rohkem. Kokku müüakse maha või kokku läheb müüki ainult 100 000 tahvelarvutit, millel on siis see nii-öelda mintimise või müntide vermise funksioon sisse ehitatud, ehk siis korda veel kord, ainult 100 000 tahvelarvutit, mis teile münte toodavad, läheb üldse müüki. Ja lisaks läheb siis müüki veel ka 150 000 pilveteenust, haabi, senikaabi, mis ei tule siis läbi füüsilise seadme, vaid kus te ostate pilveteenuse läbi Safiri kodulehe. Safir on siis ettevõtte, kellel on eksklusiivne õigus vahendada seniki tooteid ja teenuseid, sealt saate registreeruda tasuta, valida endale siis kas ostate ühe haabi või mitu, või ostate pool või veerandi, ostate ta selle füüsisel kujul, ostate ta selle pilveteenuse kujul, saate teha seal valiku, ja kui te valite pilvehaabi, ta on natuke soodsam, siis ta toodab teile ikkagi münte iga päev, 24-7, 20 aastat, aga te ei pea selleks kasutama tingimata just seda tahvelarvutit, vaid te võite sisse logida läbi telefoni, läbi arvuti, mida te saate tegelikult teha ka siis, kui teil on olemas tahvelarvuti, siis sa saate logida igalt moodi. Aga tahvelarvuti on esimene ja ainuke seal maailmas täna, mis viib teid kõikide siis Zeniki poolt pakutavate panga, finants ja makseterminali teenuste juurde ilma, et te peaks kasutama kolmanda osapoole tarkvara. Ehk läbi seadmetel on otse ühendus kõikide teenusteni, mida siis Zeniki börsil on võimalus ja Zeniki ökosüsteemis on võimalus kasutada, ilma, et ükski kolmanda osapoole programm vahel jookseks.
see on kõige turvalisem ja kõige lühem tee teie finantsideni. Ning inimesed, kes soovivad siis tõesti hoida suuremates kogustes erinevaid krüptosid reaalselt ühes rahakotis, neil on mõistlik see tahvel hankida, sest te saate kõik krüptod endaga alati kaasas kanda, ükskõik kus te lähete, ja neid kasutada ka siis, kui internetiühendust ei ole. Sellepärast, et see tahvel loomulikult sisaldab või need müüdid füüsiselt. Kõigile, kes muretsevad, mis juhtub, kui tahvel ära kaob või rikki läheb, siis sellest on olemas koopia, sellest arvuti sisust reaalselt alati koopia firma nii-öelda pilveserveris, ja tarkvara või siis tahvli kadumisel, hävimisel või mis iganes õnnetuse puhul te saate kogu selle sisu loomulikult oma salasõnadega taastada, seega kõikidest andmetest on olemas turvakoopia, et sellepärast ei maksa muretseda. Ning lisaks siis 100 000 tahvelarvutile läheb müüki 150 000 mintimisteenust läbi pilve ja seega kokku ainult 250 000 Zenik Nodet üldse müüakse ja ainult 250 000 piltlikult öeldes omaniku saavad siis endale eksklusiivse võimaluse toota endale ise Zenik coini, kasutada seda läbi siis oma ökosüsteemi, läbi pangakaardi, läbi IBAN konto ning loomulikult teha siis krüptomakseid, seada üles siis ka makseterminale, nii nagu seda teavad näiteks Bitpal või PayPal või Bitpay ja mitme muud lahendused, ehk kõik seni teatud tuntud võimalused, kuidas siis maksid teostada, saate teha otse selle tahvelarvuti vahendusel. Ja veel kord siis, kui te kasutate appi läbi telefoni, siis loomulikult saate sünkroniseerida kõik seadmed omavahel ja saate ligi kõikidele seadmetele ja kõikide erinevatele rahakotidele vajadusel siis otse ühe seadme ühe telefoni kaudu. Mis on veel unikaalselt Zeniki börsi või siis exchange'i puhul on see, et ta pakub väga madalaid teenustasusi, kuna me kasutame oma süsteemi coini, Zenik coini ka siis nii-öelda selleks maksevahendiks või arveldusvahendiks, millest tasusi võetakse, ja kuna kõik on ehitatud ja disainitud nii-öelda lähtuvalt siis meie kasutajate ökosüsteemi vajaduses, siis on kulud suhteliselt madalad. Näiteks kui te teete läbi euro stablecoini makseid eurodes, sõltumata summast on iga ülekanne ainult 1 eurosent. Seega, kui te teete omale ise IBAN konto oma nii-öelda blockchainist, teie sõber teeb IBAN konto oma blockchainist ja võib-olla teie kolmas konto kuskil näiteks või kolmas sõber Ameerikas teeb konto blockchainis nii-öelda Zeniki blockchainis konto endale, siis te saate omavahel kasutada reaalselt ülekannet väga soodsatel tingimustel, väga kiiresti. Ja mõistagi, noh, need ülekanded loomulikult on siis ju tänu DeFi keskkonnale ka kaitstud kolmandat osapoolte ja kolmandate silmapaaride eest, ehk see on turvaline, see on anonüümne maksevahend ning ennekõike just nimelt see võimaldabki sellistes, kui me nüüd ütleme, arenguriikides, seal hulgas siis ka Aafrika ja India, inimestel saada ligipääs pangateenusele, ning see on ka põhjus, miks praegu nendes riikides Zenik kontseptsioon levib väga kiiresti, kuna nende inimeste jaoks on see eluline vajadus nendele teenustele ligi saada, neid kasutada. See, mis meile tundub nii-öelda enam vähem nagu inimõigus, et sul on pangakonto siis paarile miljardile inimesele maailmas, seda see ei ole. Aga olles siis Zenik Hubi omanik ja kasutades Zenik Exchange'i, te lisaks olete ka siis selle Zenik börsi omanik. Ehk tegelikult natukene vastuoluline lahendamine Zeniki poolt, aga kui
ettevõte on 3 aasta jooksul ehitanud valmis siis blockchain'i, on viimistamas praegu seda börsilahendust. Praegu käib just makselahenduste integreerimine meie nii-öelda ökosüsteemi. Siis kuigi selle on kõik ehitanud ja finanseerinud ettevõtte koos oma pangapartneritega, siis tegelikult omandiõigus on jäetud 100%-liselt kasutajatele. Mis tähendab seda, et kõikide tehingute eest loomulikult, mis ju keskkonnas toimuvad, nagu igas krüptomaailmas, võetakse alati tehingutasusi, on nad siis suuremad ja väiksemad, ja need jagatakse ära siis antud juhul senikis nende omanike vahel, kelle käes on haabid, ehk haabid teostavad ju tehingute kinnitamist, seega teie haabi omanikuna saate kord nädalas endale selle osa siis kogutud vahendustasudest, kui suur on teie osa kogu siis hetkel liikvel olevate koinide hulgast. Seega see haab teeb teid, noh, võiks öelda rahvakeeli, oma panga kontori omanikuks, te ise toodate endale münte, te saate end ise kasutada, te saate selle ökosüsteemis siis korjatud tasude eest omanikuna tulu, jooksvad tulu, iga nädal, elu lõpuni. Ja loomulikult te saate siis läbi selle spetsiaalse börsirakenduse ligipääsu kõikidele teenustele, mida see seniks siis lähiajal ja ka hiljem plaanib pakkuda. Ehk mitte siis ei tule siin ainult võimalus teil näiteks otse oma blockchainist teha kaardimakseid, online, offline makseid või pangaülekanded. Loomulikult saate teha ka erinev krüptomakseid, saate saata krüptot ühest blockchainist teise ja kasutada ka siis loomulikult tokeniseerimisega kaasa tulevaid teenuseid ja võimalusi. Ning firma eesmärk on siis 3 aasta jooksul jõuda oma platformiga, oma exchange'iga siis top 10 teenusepakkuja hulka maailmas, mis arvestades unikaalsust, mida turule tuuakse, tundub rohkem kui reaalne. Zenicoinist veel nii palju, et see minting hub, mis teile siis pärast aktiveerimist ligi 20 aastat toodab münte, toodab need kokku 600 miljonit. Ehk kokku kogu Zenicoinide hulk, mis 20 aasta jooksul siis toodetakse, on 600 miljonit. Ja tänaseks on neist välja minditud umbes 80 miljonit. Ehk veel suhteliselt väike kogus, aga kohe-kohe räägime, kuidas see number muutub ja millel see tootlikus ja tulusus põhineb. Kuid loomulikult igaüks, kes teeb mingisuguse investeeringu kuskile projekti ja sealhulgas ka siis krüptoprojekti, ikkagi vaatab ka seda, mis on potentsiaalne nii-öelda tulusus sellest projektist, mida on oodata, mis aja jooksul ja mis moodi see võib töötada. Nagu alguses mainisin, krüptovaluutat kasutatakse makseteks reaalselt vähe ja viimase ajal ka Bitcoinist, mitte ainult ei räägita, vaid on ju ka juriidiliselt pandud paika, et ta ei olegi mitte makselahend, vaid ongi nagu pigem väärtuste hoidmise koht, kuid ikkagi tänu sellele, et ta enamus kasutajate siis silmis ei ole selline praktiline igapäevane kasutusvahend, ongi kasutajate hulk ainult natuke 1%. Vaatamata sellele on siis, võtame näiteks BNB, mis on siis Binance'i süsteemikoin, mis tuli välja septembris 2017 ehk 4 aastat tagasi täpselt hinnaga umbes 0,1 dollarit tükk. Ta on süsteemikoin, tal on palju kasutajaid, kes seda toetavad, kes Binance'isse usuvad, kuid
te ei saa näiteks sellega poes ei piima osta ega maksta sellega elektriarvet. Ehk ta ei ole nagu maksevahendina kasutatav. Tal on rohkem süsteemi koini väärtus, teised omadused. Kuid vaatamata sellele on siis hind 4 aasta jooksul, noh tõsi, ma võib-olla jälgin täpselt, aga maikuuses oli Binance Coini hind 660 dollarit. Tõsi, suvel kui Bitcoin kukkusid praktiliselt kõik kõrtud oluliselt, aga ma arvan ikkagi, et ta seal 500 dollari piires võib olla, seda saab igaks ise kontrollida, mis näitab seda, et tõus on tegelikult 4 aasta jooksul olnud päris korralik. Või võtame Ethereumi, mis on ju kui kõige tuntum, ütleme siis võib-olla blockchain tehnoloogilises kasutuses, teda on väga palju rakendatud mitmel pool, siis 6 aastaga on hind tõusnud 70 sendi pealt sinna kuskil 4000 dollari kanti. Praeguseks siis aastal 2021. Maksevahendina väga kasutatav ei ole, pigem jällegi süsteemi coin ja just nimelt oma tehnilised rakendused, mida siis saab ja mida Ethereum blockchaini pole ehitatud, need on muidugi arvestatavad. Kui me räägime Senikist, siis Senikil on juba täna 30-40 tuhat kasutajat kindlasti ja nagu oli enne mainitud, kokku müüakse maha siis 250 tuhat haabi, ehk haab on seade, mis siis teeb Senik koine. 250 tuhat haabi kokku, mis tähendab seda, et omanike ring, kuna on võimalus osta ka haabe osade kaupa, poole kaupa, veerandi kaupa, omanike ring võib jääda esimese hooga veerandi ja poole miljoni vahele. Kuna, nagu me teame, tuleb ka hiljem müüki haabe, mis teevad teissuguseid tokeneid, mis on spetsialiseeritud just nimelt tokeniseerimisprogrammi jaoks, siis loomulikult Seniki kasutajate hulk kasvab ja selge on see, et kui hakatakse kasutama nii pangandusteenuseid kui tokeniseerimisteenuseid, siis ju maailm hakkab teie käest, kelle käes siis saab Senikoin olema, hakkab meid ostma, et teenus kasutada ja seega omanike ring loomulikult siis kasvab veelgi. Seega Senikil on kindlasti väga suur toetajate hulk, kasutajate hulk, meeskond või community inglise keeles, ütleme siis, noh, tulegi eesti keele sõna meelde, lai kasutajate hulk, kes toetab, kes usuvad ja kes on ka päris hästi koolitatud, sest Seniki ökosüsteemiga tuleb kaasa ka loomulikult infot ja teavet märksa rohkem, kuna kogu tegevus on ikkagi suunatud väga konkreetsete teenuste pakkumiste peale. Aga kõigele lisaks saab Senikoin ju kasutusse võetud kui ka maksevahend. Ja see on nüüd juba koht, mis avab ukse veel paarile miljardile inimesele, kellel täna ei ole kriptovaluutat oma rahakotis, sest see ei ole neile siiamaani olnud lihtsalt vajalik. Täna kasutab umbes 100 000 inimest maailmas kriptovaluutat ja siin läbi siis uudse tehnoloogilise lahenduse on võimalus seda arvu 10 kordi suurendada lähiaastatel. Ja teine suund on siis tokeniseerimine, mis on maailmas alles alguse saamas ja Senik on esimene teadaolev siis kriptoplatform, millel on nii juriidiline kui tehniline valmidus selleks, et seda protsessi globaalselt toetada. Mis tähendab seda, et sealt tuleb juurde triljonitesse ja kümnetesse triljonitesse dollaritesse ulatuv turg ja käive järgmise 3-4-5 aasta jooksul. Seega, kui Senikoin läks börsile Uniswapi veebruaris 2021 hinnaga 2-3 senti tükk, siis kui palju võiks järgmise 3-4 aasta pärast Senikoin maksta, kui nõudlus on oluliselt kasvanud? Kas ta on sama palju vähem kui
Binance Coin, võib-olla, võib-olla vähem, võib-olla rohkem. Kas seda võib võrrelda Ethereumiga? Ei tea. Siin on juba jutt, kuidas öelda, prognoosidest, mida me täpselt ette ei tea. Aga üks asja on selge, et kui tänane krüptomaailm võtab endale ainult natuke 1% kasutajatest, siis kogu seniki kontseptsioon ja ökosüsteem on ette nähtud ülejäänud 95% inimeste jaoks, kes ootavad krüptovaluutast just reaalselt kasutatavust. Ja just ka nende viimase 95% hulka kuulun mina, kes eeldab just seda, et see tehnoloogia peaks tegema meile midagi lihtsamaks ja mugavamaks just nimelt arveldamisel. Tooma meile paralleelseid lahendusi sellega seoses, mis on sellega võrreldes, mis meil on täna. Ja kui me võtame, et viimase natuke rohkem kui 5 aastaga on Elon Musk õpetanud autod praktiselt ise sõitma, just hiljuti reaalselt Ameerikas on Teslat sõitnud ilma juhi vahel segamata Los Angeleses San Franciscosse, või oli see vastupidi, vahet ei ole. Ta on õpetanud 5-6 aastaga maanduma raketid tagasi nii-öelda püstiasendisse oma jala peale, mis veel 10 aastat tagasi tundus täiesti ulme. Kosmose teleskoobid, andurid suudavad ära salvestada kuu pinnal herilase poolt tekitatud soojuse siis nii-öelda eraldumise. Mida ma tahan näidata, et tehnoloogia võimaldab teha tänaval selliseid asju, et sellest on tava inimesel natuke raske aru saada. Ja siis ma peaks nagu nõustuma sellega või aru saama, et 12 aastaga ei ole suudetud krüptovaluutast teha maksevahendit. Ja ei ole ühtegi muud selgitust kui see, et mitte keegi ei olegi üritanud seda teha. Enamus ettevõtted, organisatsioonid, grupid loovad krüptoraha ainult eesmärgiga sellest endale kasu saada, teha sellest spekuleerimise kauplemise vahend, ja sellepärast ta ei sobigi enamus inimestel kasutamiseks. Ta on äärmiselt volatiilne, ebaturvaline ja tõsi, loomulikult blockchain lahendused on läinud käiku siin ja seal pool, aga nüüd pange tähele, tavaline inimene ei saa sellest mingit kasu. See arendus ei jõua kuidagi meieni, seal ei saa meie oma sõna kaasa öelda. Tavakasutajana. Me ei räägi sellest, kui te olete väga kõrgel tasemel programmeerija, suudate sinna mingisuguseid lahendusi programmeerida, aga tava inimene ei suuda sellest projektist enda jaoks midagi saada, sest see ei ole nii-öelda meil igapäeva elus kasutajate. Tuleme tagasi Seniki juurde, siis mida Senik on loonud? Ta on loonud globaalse ressursi, mida saavad miljardid inimesed kasutada, mida neil on vaja kasutada selleks, et oma nii-öelda finantsülekandeid, finantstehinguid rahuldada paindlikult, kiiresti, mugavalt ja turvaliselt, ilma et need keegi segaks, blokeeriks või takistaks. Ja nüüd on praegu väga-väga unikaalne võimalus tekinud ja seda väga piiratud kogusel inimestel hankida endale Senik Hub, mis toodab teile koine järgmiselt 20 aastat. Ja nüüd, kui ükskõik, kas siis keegi Aafrikast või Moskvast või vahet ei ole, kas või samast Pärnust, tahab kasutada näiteks IBAN teenust, ta peab selleks kasutama Senik Coini, ja kui ta ei ole seda täna Hubina ostnud, siis ta peab minema ostma seda 3 või 5 aasta pärast börsilt kellegi käest, et sa teenust kasutada. Ja nüüd ongi teie küsimus, et teie otsustavad, kas teie tahate olla see, kes varustab maailma järgnevatel aastatel Senik Coinidega ja dikteerib hinda, nii nagu teile meeldib. Või olete teie see, kes seda siis ostab ja kasutab selleks, et meid lahendusi nii-öelda siis kasutada kasutaja. Ja vaat, siin ongi väga oluline vahe, kuna maailm piltlutas jaguneb 2. Ühed, kellel on midagi müüa, ja teised, kes peavad midagi ostma. Ja loomulikult need, kellel on midagi müüa, nendel on alati väike eelis, jutumärkides võib-olla isegi suurem eelis, sest et mõistagi
müüja kassasse laekub raha, ostja kassast võetakse raha ära. Ja antud juhul on tegemist tootega, mida saab otse vahendada, otse nii-öelda vahetada teiste finantsväärtuste vastu. Seega tegemist on väga unikaalse võimalusega enda jalg fintech maailma ukse vahele saada ning tõesti, kas 3 aasta pärast on teil ühe koini hinnaks 10, 100 või 1000 või midagi muud numbrit, seda ei oska öelda, aga ma arvan, et see on igal juhul mingi number, mis on kasumlikum sellest, kui see raha jääb täna lihtsalt kontole seisma ja devalveerub seal iga kuu ja iga aasta. Hetkel maksab Zenik coin börsil umbes 25-26 USA senti ja ostsid hiljuti Haabi ja siis nii-öelda saavad iga päev koine. Nende jaoks on koini oma hind umbes 3 senti, mis tähendab seda, et tootlikus iga mündi pealt on umbes 800%. Seda praegu, kui nii-öelda suurt nõudlust veel koini kohta pole. 800% iga koini kohta ei olegi päris paha tootlikus. Nii et need on mõningad numbrid, mis võib täna tuua välja. Ja lisaks siis, nagu juba oli mainitud, saate ennast siis, saate näiteks, kui te olete ise ettevõtja või kui teil on ettevõtjast tuttavaid, seada läbi Zeniki ökosüsteemi üles siis erinevaid makse lahendusi, nagu seda pakub PayPal. Siin on kõik kirjas, ei hakka selgitama. Jällegi see on väga oluline, kui teil on näiteks ettevõttes partnereid erinevatest riikidest, teil on vaja teha riikide vahelisi makseid ja läbi erinevate valuutade läheb see keeruliseks ja kalliks muidu või veelgi enam paljudes riikides on üldse pangakontode ja pankade kasutajad on väga piiratud, võtame siin endised Venemaa riigid ja nendega enda naabrid ja sealt maa riigid tänu erinevatele blokkaadidele ja sanktsioonidele arveldamine siis euroliiduga ja eurodega on üldse väga piiratud, aga inimesed tahavad äri teha, meil on suhteid sõpru ja ärikontakt igal pool ja seega on võimalus siis nii-öelda üles seada oma võrk, oma kuidas öelda siis partnerite ring, kus te saate need maksed võrdselt teostada ja ei pea siis ettevõtlus ka sellepärast kannatama, et on olemas mingid piirangud. Praegu siis on Zenikcoin kaubeldav, vahendatav läbi Uniswapi. Lähiajal avatakse juurde siis ka PancakeSwap, mis on siis Binance'i detsentraliseeritud versioon ning aasta lõpus, järgmisest alguses siis Zenik avab oma börsi, mis siis avab kõik uksed nendele toodetele teenustele, mida Zenik on plaanid ja plaanid tulevikus turule tuua. Ja kordame sel kord üle, et ainult 250 000 haabi kokku on siis sisse ehitatud Zenikcoini mintimisvõimalusega ja tõepoolest, kui need on müüdud, siis ongi kõik rohkem enam keegi nende seadmete ja Zeniki nii-öelda omanikuks läbi mintimisprotsessi ei saa. Punkt. Veel on üks kaval nipp, mis on sinna Zenikhaabi sisse ehitatud, õigem teelt on need kaks. Ja see puudutab halvingut, mis on siis kriptovaluutas mõiste, mis tähendab seda, et iga teatud aja tagant läheb tootmine siis kas siis keerulisemaks, raskemaks, vaeglasemaks, sõltub täpselt, mis projektist me räägime. Bitcoini puhul me teame, et iga 4 aasta tagant läheb siis nii-öelda, on siis blokis 2 korda vähem münte kui enne ja loomulikult vastu sellega tõuseb siis nii-öelda see raskusaste, et neid kaevandada. Kuna Zenik ei kaevanda koine, vaid mindib koine, siis meil
reaalselt ei tehta sellist keerulist tööd, mis oleks energiamahukas, seega see coin on roheline, ei kuluta elektrit ja sellest ei ole probleemi. Aga siis on ehitatud siis blockchaini halving ehk tootlikkuse aeglustamine 50% iga aastaga. Kui veebruaris 2021 käivitati siis mintimise protsess seniki haabis, siis esimesed haabid tootsid 50 münti. Ja see haab 2022. aasta veebruariks annab 50 münti, ehk poole vähem. Järgmise aasta veebruariks 25 münti ja siis 12,5 ja nii edasi, kuni siis 20 aastat järjest. Kuid see aeglustamine toimub sujuvalt iga päev natukene. Nii et sellist hüpet ei ole. See tähendab seda, et enamus koine te saate oma haabist kätte kuskil 8% esimese 3-4 aastaga. Ja see on ka väga mõistlik, sest et ei pea kaua ootama, kui suurem enamus on käes, kuid järgmise 5-10-15 aasta pärast teil tuleb endiselt veel täis haabi omanikul päris mitu münti päevas. Ja kui te vaatate kas või näiteks Ethereumi hinda täna 6 aastat pärast tema turule tulemist, siis üks münt päevas ei teegi üldse paha. Ja loomulikult ka mida kaugemale projekt on läinud oma lõpliku avamiseni, mis siis tegelikult toimub siis aastavahetusel, kui seni käivitab oma börsi, siis loomulikult on ka ju palju selgem kogu seniki projekt, kontseptsioon ja ökosüsteem ja paljud tahaksid siis omanikuks saada, koini omanikuks, koini tootjaks. Heal juhul on siis veel mõned haabid müügis, aga kindlasti on nende haabide tootlikus väiksem ja seda nüüd siis järgmisel põhjusel, mis on sales halving. Ehk läheme veel kord tagasi veebruarisse 2021. Esimesed haabid, mis müüdi, andsid 100 koini päevas ja esimesed haabid, mis müüdi, töötasid 100% võimsusega. Nüüd peale esimese 10 000 haabi müümist juhtus niimoodi, et iga 1000 järgmist haabi, mis maha müüdi, töötasid 4% aeglasemalt kui eeldud 1000. Iga järgmised 1000, mis müüakse, töötavad 4% aeglasemalt kui eelmised 1000. Nüüd juhtub see, et piltlikult öeldes, kui iga nädal müüakse maha 1000 haabi, siis kui te ostate samasuguse seadme täna versus järgmine nädal, siis järgmine nädal ostatud haab töötab 4% aeglasemalt kui täna. Ja kui te ostate selle 2 nädala pärast võrreldes tänasega, siis see töötab 4% plus 4% aeglasemalt. See küll ei tööta täpselt niimoodi, see nii-öelda aeglustamine on ka selline eksponentsiaalne või kõver, aga ma arvan, et te saate aru, et nüüd, kes mõtleb praegu, kas osta või mitte, et ma vaatan, mis toimub, siis sama haab täna ja sama haab 2 nädala pärast või 6 aja pärast või 2 kuu pärast on juba väga erineva töökiirusega ja seda terve järgmised 20 aastat, mitte ainult hetkeks, vaid 20 aastat, sest iga 1000 müüdud seadet on 4% aeglasemalt kui eelmised 1000. Ja võt just sellest viimasest on paljud saanud viimasele ajal aru ja hakanud oste tegema, sest noh, sa maksad ikka sama palju, olgu siis öelda, et üks haab, pilvehaab maksab 1500 eurot ja tootlikus väheneb pidevalt, seega loomulikult ei ole mõtet oodata, kuna maksate ju sama palju, aga teie rahakoti jõuab münte iga päev aina vähem ja vähem. Nii et tegelik tootlikus siis järgnevate kuude ja aastate peale sõltub kahest asjast, time halvingust ja sales halvingust. Ja just selle sales halvingu osa nii-öelda lööb kõige valusamalt neile, kes siis kas teavad ja ei suuda otsustada või ka siis muidugi enamus inimesi, kes veel pole sellest kuulnudki ja peavad oma otsuse tegema nii kiiresti kui saab, siis kui see info nende on jõudnud. Ise leian ja muidugi mitte ainult mina, vaid ka siis paljud asjatundjad, kellega olen rääkinud ja kes selle projekti taga on, leiavad, et üks suuremaid
siis noh, võimalusi meile just nimelt coin'i omanikena on see, et see coin töötab kui kui siis nii-öelda platvorm tulevaseks tokeniseerimisprojektiks, tokeniseerimisplatvormiks, kuna ennustused järgmise 5-6 aasta kohta maailmas on tokeniseerimisvaldkonnas kümnetes triljonites, ja see tähendab seda, et kui noh, mingi protsendi sellest saab endale seniki platvorm, ja kindlasti suhteliselt arvestatav osa, kui üks esimesi, kes selles valdkonnas tegelikult suudab nii tehniliselt kui legaalselt seda teenust siis üldse pakkuda, siis loomulikult nendele, kes on täna või lähiajal siis ennast teinud haabi omanikuks, ehk teisisõnu selle ökosüsteemi ja selle platvormi omanikuks, siis loomulikult teile tuleb ju ka see kasum sinna platvormile, sinna coin'i peale tagasi. Toome lihtsa näite Eestist, kui kunagine TransferWise, hiljem siis tuntud nime kui Wise, läks kevadel suvel Londonis börsile hinnaga 10 miljardit eurot. See tegi kaks noort Eesti meest miljardäriks ja ettevõtte siis ka loomulikult sai nii-öelda oma väärtuseks üle 10 miljard euro. Ja mida TransferWise pakub? Pakkus peamiselt ühte teenust, see on siis võimalus teil omavahel saata raha ühelt teisele ja teiselt ühele või kolmandale, seda üle riikide, üle kontinentide, sõltumata siis nii-öelda algupära valuutast nii palju, mis teeb selle teenuse palju noh, osaliselt mugavamaks kui siis pangas seda teenust rahvusvaheliselt kasutades. Ja pange tähele, see teenus on niivõrd vajalik, et ainuüksi selle ühe teenuse tõttu kujunes firma väärtuseks mõningat aastatega 10 miljardit eurot. See on ainult üks väga väike osa sellest, mida seniks suudab pakkuda, sest et ka seal võib iga kasutaja teha endale virtuaalse IBAN konto ja võite oma raha ülekanda samamoodi. Väiksemate teenustasudega isegi, ja nii palju kui olen vist kuulnud, siis ka see blockchain peaks meil töötama päris kiiresti, ja seega nii kiiresti kui odavalt saab seda teha, mis tähendab seda, et kindlasti saab selle teenusel olema kasutajaid ka seniki keskkonnas. Kuid kui ainuüksi üks väike ülekandeteenus tõi 10 miljardit ettevõtte väärtuseks, siis mõelge, kui teil on osalus ettevõttes, aga senik coin ei ole midagi muud kui digitaalne osalus selles ettevõttes, millel järgmise 5 aasta jooksul on tulemas kümneid triljoneid dollarit käivet platvormile. See on üks sellised olukordi, mis meie ette võibolla ei juhtu liiga mitu korda maailmas, kus tegelikult eriti blockchain maailmas, kus teil on olemas ingliskeelne sõna roadmap, ehk tegisõnu siis äriplaan mitmeks aastaks ette, mida ettevõtt on tegemas. Tavaliselt, kui kriptodesse investeeritakse, siis lihtsalt nii-öelda spekuleeritakse, äkki läheb ülesse ja loodame, et ei lähe väga palju alla, paneme natuke raha, vaata, mis tuleb. Siis siin on teada, mis on nagu plaan ja kuhu siis ettevõtte areneb, mis teenuseid pakub, ja sealt saab ka loomulikult ennustada ju siis missugused käibed või mis suurusjärgus käibed me võime järgmist aastate ja lähiaastat jooksul oma tegevuse läbi oodata. Ja seega siin on nüüd igal veel võimalus vaadata, kui mitu coin'i keegi tahaks omale järgmise 2, 3, 4, 5 aasta jooksul koguda. Ning tokeniseerida, siis nagu öeldud, saab kõike. See võib olla kinnisvara, mis ongi siis Dubais esimene asi, mis käivitub kolmandas kvartalis 2021, kuna meie peamine koostööpartner Alna Budah vastutab siis suurem osa kinnisvara arendamisest Dubais.
see on üks ettevõte, kellega seni koos töötab, selle kohta on ametlikult pressiteated ja ka selle ettevõtte juhtkonnas on siis nii-öelda siis kuningliku perekonna otsesed liikmed, sidemed nendega. Ja nagu me teame, kui Dubais midagi tehakse, siis mitte selleks, et olla teine või kolmas, vaid et olla esimene. Teha ära midagi kõige paremini, midagi kõige suuremalt. Dubais jätkub alati raha, see jätkub alati ettevõtmist. Ja kui seal midagi tehakse, siis selleks, et see ettevõtte oleks number üks. Ja tokeniseerimisprojekt käivitubki Dubaist ja järgmine aasta läheb edasi siis Euroopasse, lisalt edasi juba kaugemale. Nii et kõik projektid kõlbavad kinnisvara, taastuvenergia, kunst, antiik, patendid, litsentsid, igasugused asjad, kõike, mida saab, eriti toormaterjalid, kõike, mida saab dokumenteerida, dokumenteerimist automatiseerida. See kõik annab ettevõtetele kindlustunnet, annab säästu ja loob väga-väga suure nii-öelda potentsiaali käibe siis meie platformile. Ning veel kord, Zeniki omanikud on nende kasutajad, kes on ostnud haave. Erinevatest kriptovaluuta projektest ei oma Zenik Technologies kui ettevõtte, kes on kogu selle ökosüsteemi loonud, ei oma endal mitte ühtegi koini. Neil ei ole endale tehtud mitte mingit reservi, mitte mingit varu ja nende käes ei ole ka Zenik haave. Kõik haabid müüakse maha läbi siis nii-öelda turundusprogrammi soovijatele, kes tahavad siis nii-öelda olla tulevikus need, kes maailmale koine jagavad, kelle käes saab osta. Ja kui ettevõtte tahab omale siis ka soetada koine, mida ta loomulikult võib teha, siis ta peab seda tegema läbi börsi ja ostma neid enda käest, kelle käes on Zenik haabid, kes neid toodavad. See on suht ennekuulmatu lähenemine, kuid see näitab veel kord seda, et ettevõtte eesmärk ei ole mitte teenida spekulatiivselt kasumit koinide valmistamisest ja nende omamisest ja siis ka kiirest müügist, nagu seda kõik teised kriptoettevõtted praktiliselt teevad, vaid nemad hakkavad teenima selle pealt, kui nad pakuvad oma teenuseid, milleks kogu see projekt on loodud, ehk siis enne kõike tokeniseerimisteenus ja loomulikult siis ka finantsteenused, kaarditeenused, pangateenused. Need on need teenused, mida maailmale pakutakse ja selleks, et neid saaks pakkuda, peab loomulikult olema töötav ekosüsteem, peab olema piisavalt koine, et see süsteem saaks üldse töötada, peab olema piisavalt haave ja nodesid, kes tehinguid kinnitavad ja mille peal võrk jookseb. Ja praegu just on see faas, kus ühest küljest integreeritakse tooted, teenused blockchaini ja teisest küljest toimub siis turustamine, et koinid jõuaksid laia ringlusesse, et paljud neid teaksid, et paljude käes nad oleksid, et seda teenust saaks üldse tehniliselt hakata kasutama. Sest see on täpselt sama olukord, kui tulid välja esimesed mobiiltelefonid, siis neid ei oleks olnud mõtet müüa, kui ei oleks olnud püsti mobiilivõrku, mille peal mobiiltelefon töötab. Täpselt sama seis on Zeniku puhul. Kuigi tehnoloogiliselt oli kõik valmis, siis nüüd on vaja need nii-öelda tugimassid ehk postid ehk haabid ja noded püsti panna. See tähendab seda, et läbi selle, kui siis üks kasutaja, kes on omale selle hankinud ja talle teenus meeldib, tal on võimalus ta soovita teisele, kolmandale, neljandale ja niimoodi jagatakse need koinid laiali, jagatakse see võrk välja, pannakse võrk tööle ja kui need on piisavalt nii-öelda liikvel, piisavalt turustatud, siis on juba paari kuu pärast, kui need tooted teenused saab käivitada ja neid saab hakata reaalselt siis inimestele pakkuma. Nii et see on selline loogiline sündmustahel, mis on kõik väga täpselt ette planeeritud, kus ei ole midagi juhuslikku, et kõike seda on 3 aastat arendatud ja me oleme praegu õigel ajal õiges kohas, et siis teha otsus, kui suure osa ja kui mitu koini me tahaks endale tulevikuks reserveerida, nii-öelda oma pensionipäevadeks üheks korralikuks pensionisambaks, nagu seda saab pidada siin. Ja siis vastavalt sellele siis on
võimalus teha otsus, kui palju te need haave hangite. Ning teine võimalus siis, nagu oli alguses juttu, et senigi kontseptsioon on palju pikem. Tal on mitmeid faase, mis tuleb pärast seda, kui nii-öelda see esimene coin on turustatud, siis tulevad ka spetsiaalsed tokenid, mis on siis mõeldud tokeniseerimisprojektide jaoks. Siis hakatakse turustama neid ja jällegi on samadel inimestel võimalus seda protsessi seal jätkata. Teise sõnu, tavakasutajatel esimest korda võib-olla üldse või üks väheseid kordi, kus fintech maailmas on teil võimalus neid tooteid ja teenuseid pakkuda, müüa, turustada ja sellest soovi korral ehitada välja oma ettevõtte, oma äri, oma turundusäri. Ja seda loomulikult on suhteliselt lihtne teha tootega, kus on näha, et tal on olemas väga suur nõudlus tulevikus, väga suur kasutatavus, väga suur likviidsus ja üldse loomulikult fintech ettevõtted ja tehnika ettevõtted, eriti blockchain ettevõtted ja see tehnoloogia on see, mis areneb praegu kõige kiiremini, kus iga poole aastaga tuleb välja midagi täiesti uut ja huvitavat ja võib-olla tõesti esimest korda, kus tavakasutajal on võimalus selles äris tegelikult siis osaleda, olla omanik ja tehes siis ka turundust võimalus loomulikult sellest teenida jooksvat tulu ka. Ja miks on eriti mõistlik, on see, et nagu oli näidatud näiteks ka siis BNB coin'i puhul või võtkes kõik, mis kriptoraha läheb paar, kolm, neli aastat enne kui vast turule tulnud coin või token saavutab sellise hea hinna, millega teda on mõistlik müüa. Või ka võtame tavalise firma ja aktsia, ka firma aktsia hinnakujune võtab aastaid, see ei juhtu kohe. Ei ole mõtet poole aasta pärast saadud aktsiat reegina kohe maha müüa, sest see väärtuse kasv ei ole piisavalt suur. Seega odavalt müüa ära asja, millel on tõenäoliselt väga suur potentsiaal, võib aga ei ole kõige mõistlikum. Ja sellepärast on teine variant see, et kasutage marketingi võimalust, soovitage sõbrale ja tuttavatele ning te teete sellest aktiivset sissetulekut iga kuu, iga nädal, reaalajas ja see on see raha, mida saab täna kasutada selleks, et täna poest piima osta ja arveid maksta ning jätke nii-öelda tõenäoliselt suurem potentsiaaliga kullavarud, nagu seda võiks nimetada, järgnevateks aastateks, kui äri on kasvanud nii kaugele, et nõudlus on selle hinna juba viinud sellisel tasemele, mis ütleme siis teile endale sobib. Ning lõpetuseks ongi siin näha siis seda tervikpilti, ehk siis millest see kõik koosneb. Kogu selle projekti süda tegelikult see kõige suurem väärtus on see Zenik Hub, mis teile toodab münte äärmiselt 20 aastat. Juhul loomulikult, kui te selle ostate. Kui ta ei osta, siis loomulikult ei tule püsivat tulu, aga ma arvan, eks paljud on näinud unes endal võibolla sellist pangaautomaati või kaarti, et te unes, et lähen automaati, pistan kaardi sisse, alati raha tuleb. Ei ole oluline kust, aga peaselt tuleb. No võt, see haab on umbes midagi taolist, sest see on smart kontraktina blockchaini ette kirjutatud, kui palju ja mis tempoga siis nii-öelda ta teile toodab. Ja läbi exchange'i saab need teenuseid ja coin'e siis kasutada nii nagu vaja, kas siis pangamaksetena, tokeniseerimisteenustena või siis nii-öelda koguda lihtsalt praegu ja oodata tulevikku, kui veelgi hind on läinud paremaks ja kasutada siis vastavalt sellele, mis teile meeldib. Ja tingimata ei pea ainult siis mõtlema seda, et ma pean Zenik coin'ist tegema Ethereumi või Bitcoini ja siis sellest veel mingi kolmanda, vaid just nimelt siis kui on parased käes, kannate raha oma kaardile, lähed ostate pois piima või midagi muud ja see on just see lihtsus ja praktilisus, mis tegelikult, mida mina olen oodanud viimased 5-6 aastat ja mis on alles praegu reaalselt toimumas. Ja muidugi läbi tokeniseerimisplatformi tekib teil võimalus saada siis osalus ja osaleda ka reaalses maailma nii-öelda ettevõtluses läbi siis ettevõtete, kas siis kinnisvaraprojektide, taastuvenergiaprojektide
läbi erinevate muude digitaliseerimisprojektide. Neid võimalusi on nii palju, et seda ei oska isegi täna ette kujutada, sest see valdkond alles hakkab arenema. Aga senik Coinil kui platform Coinil on olemas see tehniline juriidiline eeldus, et see seal peal saab toimuda. See on kõige tähtsam. Ning just mis siis mulle meeldib ongi see, et siin on see pikalt ette planeeritud, programmeeritud ja lahendatud ökosüsteem, mis teeb senikoinist kasutatava ja reaalselt vajaliku vahendi, mitte spekuleerimisvahendi, ja teeb ta stabiilsema vahendi, ja see on ka lõpuks see, mis siis kaupmeestele meeldib, ehk see, et sa saad arvestada mingi väärtusega, millel on mingi stabiilsus, millel on mingi kasutatavus. Ja täna ja kõigil meil on võimalus siis sellest tulevikus osa saada, juhul kui te endale senikoini hangite, ja mitte siis ostes seda täna börsilt hinnaga 25, 26, 27 senti tükk, vaid hankides siis senik haabi, mis tänase seisuga annab teile oma hinnaks umbes 3-4 senti tükk järgmise 20 aasta jooksul iga siis tehtud koini pealt, mis teie rahakoti laekub, walletisse laekub. Te teate, et selle koini oma hind on umbes 3-4 senti. Sellega siis tõmbaks kena vähem joon alla esimese osale. Kahjuks läks jutt ikka pikemaks nagu plaanitud. Aga paraku on nii palju rääkida, et raske on midagi välja jätta. Lõpetuseks võiks võibolla öelda seda, et kes praegu hangib endale siis terve haabi, mis maksab 1500, see võib eeldada siis umbes 25 000 koini siis järgmise 20 aasta jooksul, mida see haab teile toodab. Ja sellest tänu halving süsteemile te saate umbes 80% kätte esimese 3-4 aastaga. Ehk umbkaudu 25 000 koini kokku, ja seda siis 20 aastaga, nii kaua kuni kogu see nii-öelda projekt töötab, ning suurem osa sellest esimese 3-4 aastaga. Kui kõik mündid on väljas, siis loomulikult, kui te ei ole neid selleks saaks ära kasutanud, te saate neid alati hoida või kasutada või müüa, millal tahate. Aga nii kaua kuni teil on portfelis või rahakotis senikoine, te teenite kõikide tasude pealt, mida siis seniki võrgus võetakse teenustasudena, alati omaniku tulu, sest et teie käes, kõikide nii-öelda kasutajate käes on 100% kogu seniki börsist ja seega sealt laekuvatest teenustasudest, mis jagatakse kõikide omanike vahel ära. Nii et võiks lühidalt öelda, et esimest korda te saate omale väikse pangakontori läbi senikhaavi, ise majandate, teenite selle pealt püsitulu ja olete oma vahendite peremees, kuna DeFi siis keskkonnas on teie vahendid, finantsvahendid äärmiselt hästi kaitstud kolmandate osapoolte eest. Ja hankida saab siis neid läbi Safiri lehekülle, kuhu saate liituda läbi oma tutvustaja või sõbra või kes teile seda projekti on pakkunud. Päris oma pea ei saa, teil on mõnda soovitajat tarvis. Kui te ei leia kedagi, siis võtke ühendust, otsime mõne teile. Ja liitumine Safiriga tasuta. Safir on siis ettevõte, kellel on eksklusiivne õigus vahendada kõiki seniki tooteid ja teenuseid. Ja olgu siis veel kord üle korratud, et kõige soodsam teenus on siis nii-öelda housing teenus H01, ehk siis nii-öelda pilveteenus võiks eesti keel öelda, mis ühekordse ostmise järel ja aktiveerimise järel siis toodab teile münte otse teie walletisse, kuhu te saate siis läbi oma kodulehekülje ligi või läbi MetaMask walleti, mis ei eelda ühtegi muud programmi, te on otse ligipääs sinna. Loomulikult võib neid
haabe osta ka mitu tükki korraga, 2, 4, 8, 16, siin käib kõik nii-öelda kahe kaupa. Või kui ei ole nii palju finantsi või veel ei ole päris kindlad oma otsusest, te saate osta ka osa haabist, ehk siis kas pool, veerand, neljandik, kaheksandik, 16 või 1/32 haabi. Kõige väiksem hind on 100 € ja kõik need valikud leiate oma koduleheküljelt. Saab osta ühe korra, saab osta mitu korda, variant on hästi palju, kõik on võimalik. Aga siukene kõige mõistlikum kogus on osta vähemalt üks haab korraga, sest siis on teil alati otse ligipääs läbi MetaMask Walleti ilma ühegi lehekülle või kolmanda osapoole vaheteenuset, nad on alati ligipääs rahakotti, kuhu siis mündid laekuvad iga päev jooksvalt 24/7, iga päev, iga nädal, iga kuu, kuni 20 aastat. Ja teine variant on osta siis nii-öelda Zenik Hub tahvelarvuti, mis toodab täpselt sama palju münte, maksab 2000 €, kuid siis lisaks sellele, et ta on kasutatav läbi pilveteenuse, läbi äppi, tal on ka füüsiline koinide salvestamise võimalus üle 100 erineva kryptovaluuta, üle 100 erineva blockchaini ühes walletis. Saate kasutada seda kui seifi, kuna üks protsessor ei lähe kunagi internetti. Ja loomulikult on see siis ka seade, mis annab teile otse ligipääsu kõikidele börsiteenustele sellisel kujul, nagu mitte ükski kryptoprojekt kogu maailmas seni ei ole teinud ei ole. Aga neid tahvleid müüakse kokku ainult 100 000 tükki. See on väga piiratud kogus ja seega sellised on tingimused, sellised on mängureeglid. Jätan siin kohal siis otsustamisega iga enda teha. Kindlasti lähiajal teen veel lisavideosi, katsun üksikutest asjadest rääkida lühemalt, aga natuke täpsemalt, et siis nii-öelda aidata teil selguseni jõuda erinevatest aspektest. Tekib küsimusi, kirjutage ja jälgige siis Facebooki või meie WhatsAppi chatte ja kanaleid, kus selle kohta leiab rohkem infot. Loodan, et see kulutatud aeg oli huvitav ja oli tasuv. Kindlasti leiate internetist ka palju videos ingliskeeles, leiab ka teistes keeltes nagu inglis ja saksama, kuid eesti keeles oli siis esimene ja vajadusel ja ka ilma vajadustel tegelikult teeme neid videosi kindlasti juurde erinevatest aspektest. Täna ei rääkinud üldse turundusest, sellest tuleb ka kindlasti omaette video. Nii et loodame, et oli meeldiv veeta aega eega. Ilusat päeva jätku ja kohtumiseni juba varsti järgmistes saadetes, järgmistes videotes. Head aega!